Recreation Park along non anta thangnat kelang meme ason avelang. Dongkamukam along WKADC amaiphu kimi Sarthe Kramsa aphan kedeng lapen karcho. Mahamaya constituency, Sildharampur, Longki Terang arong along PHE IB kasalok ponthuji aphan rat atum tovar kachelang rinti. News Time along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Recreation Park asonsi Hamren arongsopi along tame kejui kelang adim dopo pusi ongdung aningkan pen Hamren arat atum ta aning chepathe rinti. Forest Department Hamren Division arlo Hamren arongsopi along amat department pen bangso asai klempangcheng ponlo. Bonsitame chengchot amat ningkan ko-an lone sangkok. Laso ajok lapu-an aningkan aphi sitame non anta kelang meme, kejui dam meme adim avepinlang. Recreation Park along kapahon atum aphan pherangke pen chihu chiput pon ahut kaningje ke, kedamtang aningkan throk angbong bap kepan pen anpar ke thangnat ta klem nangne pusi than. Ladak arje abolon kapadoji aphan ke akimi ason thangta klemkle lapen ke-e kesompon ave pusi ningje. Pining 2018 aningkan abang asapso polybag pen thengpi arong kepari anvet pusi alanglitum pen ningjethu. Recreation Park arje kapame ke aphi alamlo, haladak kehon atum aphan quarter ahem anta kavedet ajok nonpu anta hem baret alongsi kedonang ajok kedo kethak kesung alamthe ta nangchethandun. Kejun alangli puta meter 500 bak akahelo chosok damsi junlongji puta alanglitum kaningri pen nangchethandun. কামটো এইখিনি জাষ্ট নাৰ্চাৰী ধৰিছে। এইটোতো কোৱাৰ্টাৰেই হয়। কোৱাৰ্টাৰ। আৰু কেতিয়াৰ পৰা বনোৱা হয় এইটো? বনোৱাটো মই আহি পাইছোঁ তেনেকৈ। কেতিয়াৰ পৰা বনাইছে এইটো ময়ো নাজানো। আচ্ছা, আৰু তাত থকা পেলাই আপুনি কিবা কষ্ট পাইছে নেকি? কষ্টটো আছে, কোৱাৰ্টাৰ যেতিয়া নাই, এইটোতো কেম্পহে, কেম্প হাটহে। যেনেকে কোৱাৰ্টাৰ হ'ব লাগিছিলে, তেনেকে কোৱাৰ্টাৰটো নাই। আৰু পানীৰ ব্যৱস্থা কেনেকে? পানী ব্যৱস্থা নাই, সেই আমি আধা কিলোমিটাৰ পৰা সেই পানী মানুহে কঢ়িয়াইহে আনি খাবলগীয়া হৈছে। এইটো পলি বেগৰ বাহিৰে আৰু কিবা কাম আছিল? নাই, অন্য একো কাম নাই। এই 1.5 বছৰ ধৰি একো কামেই নাই। Oh, ningkan throk lo, ningkan throk. La ningkan throk angbong kopipilo keklem? Keklem mane aphrang hadak nursery bonai lo he. Nursery bonai lo, anke aphi chiklo jon, ningkan hini klemthudetlo. Pining anta klemkle. La ningkan hini angbong kante nanglitum aphan kopipilo nangpaklem, mathang nangpaklemkle ma? La bit pining nangpapan, nangchotlo. Ke-e ason thangta klem. Ave, ave. KAT News apherangke Hundor Kro, Hamren pen nangkelo birta. Dongkamukam Rongkhang Block asai hem along Aru niphai 17 arni West Karbi Anglong District Congress amaiphu kimi Sarthe Kramsa aphan karcho amei padopon pusi KAT News apherangke Hamren pen birta nangpale. Bangso asai along Congress Party aphan nonpu anta thirklong pen kedothip abangphu bangphi ke-ongdung atum chetongdun rinti. Congress ajakong anjose kepangtang ponthuji aphan WKADCC dun maiphu Sing Teron, abarim EM pen mei chariponsi mei along KADCC amaiphu Biren Sing Ingti chetongdun. Kevangji Town Committee kilik lapen kevangji ningkan MP kilik kachepatedunji aphan ingtang kring pese saikam amo klempon nangji puta mei along chethanpon. Non kedobom BJP kecharipon asorkar atum pen an rat atum akeduk kesung along amek chechardundedet ajok Bharat adangpi along otlangno kachoklem aphai nangkebat longpop ke ningduk meme alam puta chethan. Labangso amei along aluhi aman pen kachetongdun atum KADCC kongchunbang Bidasing Rongpi, WKADCC dun maiphu Bajong Tisso, WKADCC akongchunbang Dhonsing Inghi, WKADCC Mohila amaiphi Bimola Timungpi, Block Mondol Mohila Tiripi klembangphu bangphi atum lapen Youth, MCC, MYCC lapen MMCC atum ta chetongdun. Kedamtang 2016 aningkan JACAS asong atum pen Hemprek kehang aningkan Karbi Anglong angkang penang an asai hem henodunlo. Laso angbong pen Sildharampur Longki Terang arong along PHE IB ta isilo. Labangso aningkan kompani pangthekthekthe atum laso IB me kaichoksi ahokvai pakoroi anpinlo. 2016 lapen 18 aningkan angbong Karbi Anglong Autonomous Council pen kethe kiding atum halabangso adim along inut ta humri dam abang ave. Ladak chethan ponme halabangso aningkan ke Bidasing Rongpi si EM kekhibom ahutlo. Lapen Mahamaya constituency ke alangli methang a-constituency lo. Bonta kahumri dam abang ave. Lasi non BJP kechari kethe kiding atum mate Mahamaya constituency angkang MAC pen labangso IB along humri damra kasalok ponthu asai dengpon asonte meparji pusi rong asor atum ningje rinti. Lapen anparta Town ajo kachingthur chot kali, rong rup lapen atok anu ajo le chingthur lote Karbi Anglong ahokpet akachingthur lo pusi rong asor atum ningje. Sildharampur Longki Terang arong pen inut cherok tok abangphu Mirlong Terang pen nangkelo birta. Non malom so apor aphan dihina apharman birta mengtum man iksina. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Jubu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, second floor, Dharamnala Road, Diphu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, tattoo inject, jam pad, and pool game, where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Restaurant Lounge. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Hemprek longle tik netum sangsi pu ase kethe pen hangponbomsi Hamren arongsopi arlo hithi kimi pen hithi barim an armu kachecheng pensi ingdeng 32 ASDC amahang kethek arni katalon pon abirta Hamren rongsopi pen nelitum apherangke pen birta nangpale. Laso aphi HSDC Hamren District Committee asai hem along Ramsing Terang pen mei chepahemphu ponsi rat amei pi padopon. Mei along abarim Karbi Anglong Autonomous Council CEM Jotson Bey, abarim EM Ramsing Ronghang pen danglok ongdung West Karbi Anglong District ASDC asong japo asong japi atum mei along chetongdun. Mei along kedamtang ningkan 32 angbong Hemprek apharman apran kedam nang atum aphan kachikimo padopon. Anparta Hemprek apharman hile amu pen areng kesonang inut abangpi aphan rat angno karcho ta padopon. Mei along kevangjilang arni Karbi Anglong Hemprek aputhak ansose kachesong kepangtang pon thuji aphan kengkam kachejor thuji alam chethan chimumpon. Karbi Anglong mate Dima Hasao labangso jila hini pen Hemprek kelong nangji, or adhikar, rights do chinilo. Ta kedamtang MoU tokdet pen aphi abang ASDC atum menmen kachesong ta un-edet pen si chesong ta thekthedetlo. Seta Congress lapen BJP atum abang chechaklo rat aphan ta election ta hai-ilo. Te alangtum election haidetlo, power longlo pulote Hemprek vanpo. Ta pini ako nelitum thekthulonglo. Congress ta BJP ta la 284A angdeng ta pepai thupo pusi neli thurong. Lasi ASDC Pini abang ke ako kachepherang thulo rededication pule itum puna. Laso pini pen ke ansose nelitum tangrak, laso hemprek Congress aphan cheton ta le pulo, BJP aphan cheton ta le pulo. Lapusi regional party pu hisap pen, andolonkari party pu hisap pen, ASDC, KSA, KNCA pen Dimasa atum Student Union atum chelang pensi hot laso hemprek, MoU pen asap suk mongbat chelote hemprek lo. Laso kapelongji aphan abangsi ansose aphan kevangji arni abang ke itum tangrak program deng. Diphu Langmili tovar kokthom Bhomti arni ahithi along Aru niphai 17 arni Karbi Anglong Development Association pen one day seminar program kepadopon. Karbi Anglong Development Association amaiphu Angtong Phangcho pen mei along lamthe kejaipon ke rong rup chepaklar-et nangji. Langmili arong along riso ejang atum kacharli ingtontedet nangji. Chojor cholang anatthu ta bang akhei atum ason chukangtip keng-op keroi pen danglok emethang akhei atumsi klemlap nangji. Bang akhei aphan chojor cholang anatthu asap ta tovar pekpedet nangji pusi lamthe jaipon. Lapen Rongchingbar atovar kokthom pen Sarthe Singnar arong kacheleng atovar kaheno thektik aputhak Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan pachinidam nangji. Anparta prekjam avarsai ta Karbi Anglong Autonomous Council pen kecho-endun akenangsot lo puta Karbi Anglong Development Association amaiphu Angtong Phangcho pen lamthe jaipon. Birta abangke lapu-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kardom.